Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acá, RSO hoódde une. E óite kiyamot moot foijjonto buzái. Duwá fua diyóre. Ei Bormar military tók, yá Mog bagir ók, attogáti hámla gorai faribó honódin? Cúdu no buzáiyore to fuain fathái no faribó, no faribó, tará diló ezazot no dibó. Kiyá? Córiyotor kanun somporke tará na wakef. Yián hontor zole gora foribó, yiánor moidde córiyotor hókum ki? Tóile ín goríbo de hára? Ínolla manúic to aziya ze Hamasor hálot só onora, alhamdulillah. Sinat bum bañdí bumping gorédde Israel tiki no farer. Córil tura tura ói zargói. Farer no hono? Yuhudi ókkole farer né Hamas loi? Alhamdulillah no farer. Allah pakor, kiyá? Kiyadot ulama ólor, kiyadot mufti ólor, kiyadot muhaddes ólor. Etolla 13 minit 32 sekend kilipor moidde hétab goillám de RSO walare, tuáñra Arkanor zominor moidani hamolla tuáñra mizzi. Arkanor moidani hamolla tuáñra mizzi. Tuáñra mizzi óile e óite kiyamot moot foijjonto buzáiyore duwá fuar sinar moidde bum bañdíyore attogáti hámla gorai no faribá tuáñra. Kiyá no faribá? Tuáñra zinis ín somporke na wakef. Córiyotor lo ki ere? Córiyotor fáisala ki? Tuáñra hoi no faro. Hamas aziya fura duniyair muntu alhamdulillah tara kamiyabir torof. Waja tara, tarar kiyadot, Hokkani Rabbani muhaddisin, mufti ól, moidani ham zara gore, tarar kiyadot dere hotalla. Tóile tuáñra RSO becittu ki goríba hoi faro ni? Manúic no kaza, e tor bútore din ka nai? Manúic hotalla no za. Manúic no kaza, RSO no kaiye, hoile hotá no ka fune, tor bútore amol nai. Manúic no kaza, manúic dakile no kaiye, tui mizzi. Tui ki gora foribo? Lari bahini. Tui lari bahini goille yó durnam. Mato na? Sai az foijjonto Arkanor zominor bútore fedayi hamla ziín asé, endilla attogáti hamla zara hoó, endilla Ruáinga duwá fuare tuáñra az foijjonto, ki nam zani, redi gorí di faribá? Fuain honódin zaibó? Honódin no zaibó. Waja tuáñra zinis ín somporke na wakef. Fuain tuáñra redi gorí no faribá. Fuainde zehen boni no aibó de, tuáñrar bútore amol nai. Ar tuáñra zinis ínottú na wakef, endilla mufti muhaddes ó tuáñrar bútore nai. Fuain ínore tockil gorí zehen banaibó de manúic ó tuáñrar bútore nai. Tóile tuáñra hóti bane zitiba, RSO wala, azibon hótibi tura. Azibon hótibi RSO mani tura. Etolla hoóidde tuáñra moidani hamolla mizzi, moidani hamolla oggó, siyasotolla mizzi, RSO hoddún siyasotolla mizzi. Etolla mizzi hozrat ól diyore ham óibar nai, etolla mizzi no óiyore, munafek no boni, e amanotor héyanot goror, cómoi zin borbator héyanot goror. Ruáinga millotor ín cómoi ham goríbar. Zatir amanot zin dóri gozob gorí raikkós, amanotor héyanot goror. Amanotor ahal hára, ahalore zinis ín foóñsai diya foribó. Ahal ulama ól, ahal mufti muhaddes ól. Tarar kiyadotot tura solibi de. Noóile dordonak azabolla intezarot tak, zati aziya hóti zargói de, zati aziya mair hádde, Ruáinga millot aziya, ki nam zani, kamiyabir torof foóñsi no faredde, tuáñrar RSOr mizzi hozrat ól, mizzi siyasot ólor harone, mizzi siyasot goronor harone. Tuáñra na ahal zinis ínor. Acá gorí 13 minit 32 sekend hotá yián buzí faijjó no, tuáñrar mizzi kiyólla hoóir. Cúdu duwá fañs só fua só sina fura córiror modde bum bañdíyore attogáti hámla gorát di faro no só sai. Honódin no faribá tuáñra. Tóile aziya Hamase farar ká? Kiyadot ulama ólor etolla. Aziya Afgane faijje ká? Kiyadot ulama ólor accíl etolla. Tará zitte ká? Kiyadot Hokkani Rabbani ulama ólor accíl etolla. Hamas ziter ká? Hokkani Rabbani ulama ólor kiyadot asé, Allah pakor bicéc meherbani asé, alhamdulillah. Aziya tura RSO lar uore gozob edde lanot ká, millotor obicap ká, tura siyasotolla edde moidani hamolla mizzi anari an fore de hetolla. Ulama ólor loiyore adawoti ducmoni rakós de hetolla. Tóile e siyasotor mizzi zun asé, RSO buli hoi, e mizzi ól diyore ham óibar nai. Millotor amanot, jamaator hókdar zará mufti muhaddes ólor, tarár átot kiyadot tuli don sára, baki noóile tuáñra duniyait zilloti ar beizzoti óite moot foijjonto, mootor foreyó tuáñra Allar kosom gorí hoóir, tuáñra jahannamor mustahek bonibi, RSO zun horun biyagun. Tuáñra amanotor hiyanotkari, amanotor hiyanotkari munafek, munafekor thikana jahannam. E RSO marso hoó dinor bútore, índilla ek fara Kuran Córif fore de fuain nái ere. Zena hór, mena hór, bodmac, tablet hór, háraf fua, Indiyar ki bole jihad bole bazi. Mukor darigan foijjonto rakonore ubbas gorí no fare, zehen banai no. Dari rakonor zehen uddo nai tarattu. Nomaz foronor zehen banai no fare. Telawot goronor zehen, taalluk mal na nai, í mujahid niye. Mato no. De guppi suppi anari. Uggúa uggúa mobail loiye, mobail uggúa loi baade bondú bandób loi firit kela hárer dure. Mujahid ne? Hóti bone zitibo? Tóile itará zodi RSO wala Mogol loi tákto óile, ódo Mog zitibo, itará fire aibo. Allah no goruk, Allah no goruk, Allah no goruk. Hotá no buzó. Te Arkanor zomin ziyán, iyanor moidde jihad hoóde zinis, iyanor hoóde rul asé de no ne. Manúic muttaki ówa foribó, ebadot guzar ówa foribó, taalluk malla táa foribó. Hotá no buzó? Handa nanda táa foribó, zikir táa foribó. Há, manúic un gumsuda mikkama ówa foribó. Há, hotá no buzó? Etolla bout ham ere. Tiyai hiyanotkari hodin loi, dukabas hodin loi, heda gore din loi, misá hotá hodin loi, thiañ loi besa za din loi, nofso fuzari loi, ham in óibar asé niki? Moidani ham hoódde no ne. Jihad hoódde no, ebadot no ne ekkán mustokil. Há? Accá, manúic uggúa ene ozu sára, toimmum sára, foroz gusól sára, gog gog mosjidot gori, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, nomaz óiye de ne? Ze nomaz foijjé de ne naki bondami goilló de hoó? Te sára iye de no ne? Nomaz foribolla córil fak, zaga fak, hotá no buzó, hóor fak, ozu gusól toimmum borabor thík. Tamam otor zinis in biyagin thík gorí baade na nomaz. En no ne? Jihador moidan hoódde iyanor moidde mufti sára, ulama sára, taalluk malla sára, Allar loi somporko sára, nomaz dua sára, zikir askar sára. In ki, in ki? RSO bole. RSO bole, jihad bole. Hái re, jihad eto sosta ói giyé de. Iyan beci monga zinis. Cóhidi mot iyan beci monga zinis. Etolla ei RSO marso in gorí tuáñra udi jehalotor mara no goijjó, hono ki. Job tok ere taalluk malla asé de endilla manúic, mufti ól, muhaddes ól, ulama ól, foki ól, ítarar kiyadot noóile zehen boni no óibo, fuain boni no uribo. Kuran Córif no fore, zikir no gore, telawot no gore, hotá no buzó, céc rati handa randa no gore. Te ine bole ki jihad bole? Inore ki buijjé de ítara? Nomaz, accá, nomaz cobdo hoiye. Hotá nomaz foijjum boi. Accá, nomaz foribi thík asé. Ozu goijjó na? Hotá no boro. Oma, ozu sára keén nomaz foribi beça tu? Nomaz foijjum boi. To accá, thík asé, nomaz foribi bála hotá, hóor fak asé na? No, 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 fecab goijjó na, beti aiyóre beça. Tiyai fecab gorí tui no faikka hóor loi nomaz foitte. To keén goribo? Nomaz óibo niki beça? Nomaz foijjum boi, nomaz foribi, dhila kuluf bebohar goijjón né? Hoó de, te amma gora no zai, te nomaz óibo niki beça? Dhila kuluf no goille, ozu no goille, foroz gusól no goille, ín no zanile, nomaz foijjum boi, nomaz foijjum boi, añí nomaz foridde, añí nomaz foridde. Hotó jahel dekón né. Jihad goredde, jihad goredde bole, jihad goredde. Accá, córaidde niki? No, no, anari anfór uggúa. Mizzi, ín jihad goredde niki? Fitingga. Dúka dedde jihadore. Jihad cobdore dúka dedde na. RSO hoddún, beggún dúka bas. Zinor bútore elómo nai, amolo nai, amolor kefitel nai, elómor kefitel nai, ebadot guzar no, telawot nai, kiccú nai. Suri, dahati, sitari, misá. Heda, dúka. Jihad goredde naki zatir dúka de na bodmaci goredde? Mato no, ei ze social mediat hodún cúdu RSO supporter hoó de ikkana gailbazor kuttol biyon. Há? Ebar organization ibar manúic hondilla óibo? Mato no. Atoror sugondi dibbar baáttu faa za de na. RSO hoó de ibar bacgondo dibbar baáttu faa de na. Social media zun RSO gore unor akhlak no dekón né. Maa boinor tola gola te feladde. Organization or ibar bútoror halot kene buzó? Beggún siting ere. Uggwá de cíkkito manúic de, amoldar manúic ere nai bazi. Etolla ei siting organization badi kissú óibar nai. Mog bagir fiça hái moribó, Mog bagi zodiyó Allah no gorouk halote. Allah to Mog bagiré yó no zitaibó, ar RSO re yó no zitaibó. Allah wale goráile Ruáingar hono oinno organization zitile zitibó de, e RSO no zitibó honodin. Azibon hótibó. Amol nai de, amol nai de. Mujahid hodunottún telawot táa fore, nomaz táa fore, céc ratiyar handara táa fore, akhlak bála ówa fore, cehara deile cehara nurani comka fore. Tin amol goille no óibo. Fañs okto nomaz foille, zikir goille, tahajjud guzar óile, ebadot guzar óile, ecarakur nomaz, awabinor nomaz. Hotá no buzó? Amale salehat, sob somoi estagfar, sob somoi estagfar, durud corif. Honnán asé, RSO r moidde ek fis futo nai illa. Beggún jahel, juhal, dahain, mahain, siyara dile no dehór. Siyara gan dehó, no dehó de kafer Mog bagir moto uno siyara. Ki óibo ere aró hosé? Benomazi fuain diyore ham jihador ham niki? Ar tong uijja jara zutar bari no mailla unore.